चलो Patala saya kan, am kirja hasoi. Jadi kuno, kholita kibidido, kholita kibidido, ho kholi kuno, ham jadi kuno, kholita kibidido, kholita kibidido, oh tom kumbar waisa bagi, barai nai bo jori thanai, biya bombai. Tam kiri. Jora
jotono kaham sabka abon bisingo January ya kusugia bonun cengnar ka je payaro koro khata nandi next year hai kawa khanan invitation ro preparation khapidi noroni bolongma lama tongko o samung laino ang norokno sanai norok tumuno besaman musungui dong ka ini norokno tembus kamu manai norokni bo jagao minus dong bo jagao plus up to jeng saiman ka as a sabui tongui ani simito giano gai norokno dosan saka probang norok at least basic simpon sermane na master nadi master nawi norok ni je komia tongmani je norok mania abon norok complete khaina research nadi je tini mani pas ngai norok to sanai besango norok ni tebo crack badalem phai tomo samani selai tak laite se judang nang ang khasomo haini bagai je tabo around ni je pas ni thanai norok gobang practice khaina ni nang nai norok no thangai kha bani kokri je payarok norok ni tabo jora tong tini bai payao badalem to tini bai saja bai paya tebo tongna haini bagai khata be bidi gai tini ni je batali mungo je tini no je parnai ro porong mung saklai ne ang khorsa bung sakake je bung saklai jangai please no yang person phaidi no rom serial number puilano sanaya 92 bukuk syari de borma bukuk syari de borma tumongoro tongong yang person phaidi krikha no thanga bono official TTIDC official bono inform khaina khasongo inka 93 Mr. Benjamin Koloi Tapuk welcome yang besong khaidi besang lama tai wa hanteng ni sing singing laino 97 Samuel Koloi nono bo besang asu khaina boy koyo 104 Bipul Jamatia to tongro Rina bonokorka inke 110 mung tongkhai yang besang phari 121 serial number pulung semaitiriang kribo bonokorkana 125 subrai deborma tongmukho besang phari 129 langmo jamatia bobo krina 121 Krishna deborma tongmukho besang phari 134 Vishal Deborma 135 Akas Tipra tini tini total 13 numbers select khaina rakha je payar no khata baidi normi beskam tem lama tongko norok fight khai normi sing line norok sinimung yaphati chini dibahas tewa chini tini je paine norok malai lene tini jepa yang dongnai norok bai tak lain liya ba khali ti sai malai lai ang khasonga hamai khata bai jotono norok nangi tongni